Dóro na hennone, eçé hodún só 1000, iín añár torfóttu di de, añálla dua goijjó, onoralla buli añár bái endilla hoói dim, tará ó dase onorá musáada goríbo, buijjó né? Ere video share goró bái ain, hás gorí dase goró ain, zate bái. Assalamu alaikum. Onottú ki óiye de? Ar kidney mazé fattór óiye de, ar onek tiya nai, ar elaj goríbolla. Kidney fattór óiye de? Te ehón elaj somot hodún lagibó tiya? Elaj somot 80-90 házar, 1 lak tiya. 1 lak tiya lagibó hoiye. Te hás gorí bái ain uggwá añára Rohingya zati bái, rastar halat aiyóre hana cúru goijjé. Te bái báttu zati de, bái bá hoisá de ki kidney mazé fattór óiye, ehón elaj goríbolla. Mane ki kessú nai. 1 lak tiya foijjonto lagibo hoiye bóle dhaktore. Hás gorí gura gara fuain asé. Bái, boccá ragan onora soya, añára uggwá Rohingya zati bái. Na hainno no one, sokor faní lagi no farer besara hás gorí. Toi onora zodi ki niki Rohingya baf bái asó, onora añí Nukamar torfóttu request. E bái bare onora zodi faren to kessú musáada goró. Ar e bái bar lombor bái onora dir. Lombor bái na? Hás gorí bái bar mobile lombor óiye de, añí code lombor hoói, 0091, ibá óiye de code lombor. Toi yar fore asé 9643681775. Ibá óiye de añí ottu lekí diyum, ibá óiye de yar lombor. Toi onottú ki óiye de, one kidney hoói de. Ar kidney mazé fattór óiye de. Kidney mazé fattór. Kidney mazé fattór óiye, ar tiya nai, tiya asé na, ar tiya nai. Toi elaj goríbolla tiya nai. Hodún sai dhaktore? 80-90 házar, 1 lak tiya, 1 lak tiya lage. Toi tuñí fuain hodún asó bátte? Tuáñr giya ba, dahá asé, fattór ói giya ba. 15 gram, 15 giya ói giya. 15 mm ói giya ba. Toi thík asé, tuñí na hainno né? Tuñí na hainno né, incállah, añára Rohingya zati bái ine tuáñr daba bebosta gorí dibo, hás gorí bái ine onora please, añár uggwá bái beci ocánti dile rasta mazé aiya sokor faní dikí añáttu fet foijje. Toi onora asé kessú musáada goró, besara asé, fattór asé, operation goríbolla. Dóro na hainno né, eçé hodún só 1000, iín añár torfóttu di de, añálla dua goijjó, onoralla buli añár bái endilla hoói dim, tará ó dase onora musáada goríbo, buijjó né? Ere video share goró bái ain, hás gorí dase goró Rohingya zati bái, fattór beci boddo ói giyé, operation goríbolla 1 lak tiya foijjonto boro lage. Bái ibar lombor onora di, iyó mazé contact gorí, onora ze hono bote, ze hono ze háttun onora kessú musáada gorí faribo. Cúkuriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.